Nos ta contento cu e programa di Luz den Bario. Awe a yega tambe den Weg Rooi Congo y vecindario. Ta un cantidad di cayanan tambe haya iluminacion cu e proyecto aki pa loke ta trata Weg Rooi Congo y vecindario. Nos ta papia di, mi ta menciona algun, di Boxmeerstraat, Arnhemstraat, Zwollestraat, Velpstraat, Arnhemstraat, Valkenburgstraat, Haarlemstraat, Tilburgstraat, Simolenstraat, Arawakkenstraat, Caribenstraat, Incastraat, Aztekenstraat y naturalmente Weg Rooi Congo y vecindario y yegando cerca tambe di Amsterdamstraat. Un cantidad di cas cu ta bay haya iluminacion. Nos a bishita e bario aki durante di parti di e programa di nos gobierno di Bo Bario. Nos a bishita hopi di hogarnan durante e dia y un di e puntonan cu hopi a bin padilanti ta e necesidad pa iluminacion den bario. Nos a transmiti esey tambe na esnan cu ta recolectando e datonan pa nos por traha ariba tres iluminacion den bario, tanto DTI como Elmar, den esaki un cooperacion grandi nos ta di minister di DTI, cu ta minister Dowers, y den e caso aki e minister di Utilidad, minister De Meza, asina hunto nos gobierno ta pone un man pa por mehora e calidad di bida den bario. Pa aña nunca tabatin luz den bario. Nos prome minister a haci esaki un prioridad. Caminda manera prome minister Eman a menciona cu minister Dowers di DTI, mi persona como utilidad. Pero kere mi, e trabou grandi, e trekmento, make sure cu esaki tuma luga, pone como prioridad. Ta danki na aki, nos prome minister di Aruba. El a priminti nos luz, el a priminti, el a cumpli. Pasobra esey tabata mi kier sa den luna di juli, mi ta corda el a bini. Anto m'a papia cune cu tin hopi scur banda mi cas. Y banda tin hopi hende ta anda y ya mi ta contento cu nos haya luz pasobra esey ta un necesidad. Pa e mayoria ora cu e nan ta paga luz nan cu nan ta cende luz ta bira hopi scur aki banda nan. Y ya, mi ta contento tambe un banda cu nos ta bay asfalt den nos bario, cos cu nos ta tin hopi tempo ta pidi, y mi ta contento cu awo si nos ta bay asfalt y plus nos ta bay luz, mi ta hopi hopi contento cu si cu bon trabou.